Hello, friendship. Nagluto kami ni Vanessa og humba. Ayan, lutong Pinoy. Humba ni Vanessa. Humba ni Ate Elsie. Featuring Banban. Yes. Thank you so much. As you Sana can masarap see, ito. First as you can time see, ever nagluluto ng humba. as you can see, first timer magluto pero Look murag at this. kan kayo. Lami kayo. Lami man haw. Look Lami man haw. yummy. Baka look yummy lang to ah. Nami gid. Think positive. Nami gid Sana ya. masarap ito ba? As you can see, grabe ka. Grabe ka. Oh, tanaw. Sige, tingnan natin yung mga mukha natin. Mga mukha natin ba? Hi! Hello! Hi! Pwede ni Ban? back. Sa'yo ba? Hi! Nandito kami sa saan tayo ba? Bacolod? Alingco Residence, Bacolod City, Negros Occidental. Yes! Okay, thank you. Bye-bye. Buyers. Salamat Ginoo, ikaw ang Diyos na bukos sa aming sinunggugma, Lord God. Dahil ikaw Ginoo, magaligod sa bawat isa, kadasi Ginoo, sa bulhaton na ginatag mo sa amon. Lord, salamat Ginoo sa mga pangalan ay for Jesus. Amen. Amen. Vanessa. Grabe kay Kalola. Ay paliyok tay sarap tay. Thank you. Bye-bye.